Yani the best story. Ahsan al-qasas. Tak ada yang lebih baik daripada kisah-kisah Al-Quranul Karim. Berapa banyak orang yang lebih banyak menceritakan atau kisah-kisah entah pahlawan apa saja umpamanya, ataupun seorang legendaris umpamanya, kurang memberikan tentang kisah yang Allah sebutkan, Allah sifatkan ahsanal qasas, the best story. Bahkan kerap baginda Rasulullah SAW, sebagaimana dalam beberapa kelas yang lalu, baginda kalau menghadapi masalah, baginda bandingkan dirinya dengan Nabi sebelum Rasulullah. Bila mana beliau diganggu dan sudah mendapati satu tekanan yang kuat, baginda bersabda, rahimallahu Musa, semoga Allah merahmati Musa, laqad udhiya, sudah diganggu lebih berat daripada aku, fasabar, tapi dia sabar. Membandingkan masalah yang dihadapi oleh Rasulullah, gangguan daripada kaumnya, disakiti, kemudian ditekan, pelbagai macam dugaan yang dihadapi oleh Rasulullah. Ketika mendapati tekanan itu, emosi mulai naik, dia bandingkan dengan orang sebelum Nabi Muhammad SAW yang juga menghadapi hal yang sama, dia sabar, maka tidak patutkah kamu juga bersabar? So jadi menjadi satu perbandingan. Dia sudah mendapati dugaan dan sabar, bolehkah kamu sabar macam dia? Ini faedah daripada qisas, tathbitul fuad, yani untuk memantapkan kita punya hati dan jiwa. Abdahu disebutkan dalam ayat ini, cerita peringatan sebutan rahmat Tuhanmu, yaitu hambanya, yakni hamba Allah. Siapa namanya? Zakaria. Pagi tadi saya katakan adalah Zakaria adalah orang yang dia membela Siti Maryam. Bagaimana Siti Maryam boleh dibela oleh Nabi Zakaria? Sebab Nabi Zakaria dulu adalah salah seorang yang berkhidmat di rumah Allah, Baitul Maqdis ini. Dia salah seorang pemegang utama kepada Baitul Maqdis atau kepada Masjid Al-Aqsa, yang menjadi imam, yang menjadi mungkin bahasa-bahasa sekarang pengurus ikut, yakni yang bertanggung jawab kepada masjid. Sebab ibunya bernazar untuk menyerahkan anak yang dikandungnya berkhidmat di rumah Allah, maka ibunya pun tunaikan nazar itu. Maka Siti Maryam diserahkan kepada orang yang bertanggung jawab di rumah Allah, termasuk Nabi Zakaria. Tapi bukan dia seorang, ada beberapa orang yang berkhidmat di rumah Allah waktu itu, yang mereka berebut siapa di antara mereka yang berhak untuk yakfulu Maryam, untuk membela kepada Maryam. Yang satu kata saya berhak, yang satu kata saya berhak, yang satu kata saya berhak. Dibuat competition waktu itu, ternyata diserahkan kepada kepada Nabi Zakaria untuk membela. Maka dibela oleh Nabi Zakaria. Allah Subhanahu wa taala kemudian menyambung, disebutkan abdahu, hambanya. Setiap kali Allah menyebutkan tentang Nabi dalam Al-Quranul Karim, Allah banyak menyebutkan dengan sebutan hamba. Kenapa? Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi abdi. Bukankah dalam Al-Quranul Karim Allah berfirman, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Kami tidak ciptakan jin dan manusia kecuali ya'budun. Ya'budun daripada abada. Apa artinya abada? Mengabdikan. Abdi itu hamba. Hamba itu yang tidak mempunyai dan memiliki kepada diri sendiri, tapi dimiliki yang lain. Dalam hukum manusia, sistem penghambaan, slave itu adalah, hamba itu adalah macam barang yang boleh dijual beli, tidak memiliki kepada dirinya sendiri. Apa yang dimiliki oleh tuannya. Dalam sistem slave macam itu. Ini dalam hukum antara manusia. Kita dengan Allah Subhanahu wa taala, yang memiliki kita ini adalah menciptakan kita.
Yang memiliki otak kita dan cara berfikir kita, Allah Subhanahu wa taala. Yang memiliki harta kita, Allah Subhanahu wa taala. Yang memiliki ahli keluarga kita, Allah Subhanahu wa taala. Yang memiliki rumah kita, Allah Subhanahu wa taala. Kita hamba kepada Allah, kepemilikan kita kepada apa yang kita miliki relatif. Bukan kita memiliki segalanya, kita yang punya. Bukankah dalam Al-Quran Allah berfirman, wa atuhum min malillah, dan berikanlah kepada orang yang berhak untuk diberi daripada harta Allah Subhanahu wa taala. Macam mana boleh jadi harta Allah? Yang bekerja kita, yang dapat gaji kita, yang susah payah bangun untuk cari duit kita, Allah beritahu min malillah, daripada hartanya Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa yang kita miliki dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan bila mana disebut hamba di situ adalah satu kedudukan yang tertinggi diberikan oleh Allah kepada seorang hamba, adalah menjadi hamba. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila. Maha suci zat yang memperjalankan hambanya